Awalnya hanya batuk biasa, ku pikir nanti juga reda. Hari berganti, minggu pun tiba, namun suaranya masih sama. Kadang malam sulit terlelap, dada terasa berat sesak. Teman berkata coba periksa, jangan ditunda terlalu lama. Tubuh memberi tanda-tanda, jangan diabaikan begitu saja. Kalau batuk 3 minggu tak hilang, jangan hanya diam dan bilang nanti saja. Datang periksa, cari jawabannya, lebih cepat tahu lebih baik hasilnya. Batuk 3 minggu bukan untuk ditakuti, tapi jangan pula dianggap sepele sendiri. Mari peduli, mari waspada, sehat kembali jadi tujuan kita. Banyak penyakit bisa menyerupai, gejalanya kadang hampir sama. Dengan pemeriksaan yang tepat, kita bisa tahu langkah berikutnya. Jaga etika saat batuk dan bersin, gunakan masker bila diperlukan. Buka jendela, udara berganti, lingkungan sehat bantu lindungi. Tubuh memberi tanda-tanda, jangan diabaikan begitu saja. Kalau batuk 3 minggu tak hilang, jangan hanya diam dan bilang nanti saja. Datang periksa, cari jawabannya, lebih cepat tahu lebih baik hasilnya. Batuk 3 minggu bukan untuk ditakuti, tapi jangan pula dianggap sepele sendiri. Mari peduli, mari waspada, sehat kembali jadi tujuan kita. Tak perlu malu untuk berobat, tak perlu takut mencari jawaban. Dengan dukungan orang tercinta, semua bisa kita hadapi bersama. Saat tubuh mulai berbicara, dengarkanlah dengan bijaksana. Batuk 3 minggu jadi pengingat, kesehatan adalah harta yang paling dekat. Taklin memutuk. Batuk 3 minggu atau lebih, segera periksakan diri ke fasilitas kesehatan terdekat.